Kommune Kujallermi akileraartartut ukiup tullianiit procentimik ataatsimik akileraarnikinnerulissapput. Kujataani akileraartartut tamanna assigiinngitsumik isummersorfigaat. Annikerujorujorujussuarivara uanga. Tassa tusarluarnaqqaaraq. Taava sulineq akilersinnaanerulersoq nuanneq. Ataasinngornermi Qanorooq aallartippoq, isiginnaarluarisi. Kommune Kujallermi akileraartartut ukiup tullianiit procentimik ataatsimik akileraarnikinnerulissapput. Tamanna kommunalbestyrelsimi amerlanerussuteqartut aalajangigaat. Kommune Kujallermi akileraartartut assigiinngitsumik isummersorfigaat. Kommune Kujallermi akileraarutip ukiup tullianiit procentimik ataatsimik appartussanngornera Qaqortumi aqqusinermi naavitatta ilaata tusarluarnerarpaa. Tassa tusarluarnaqqaaraq. Taava sulineq akilersinnaanerulersoq nuanneq. Naapitarpulli alla taamak isumaqanngilaq. 1 procenti. Annikerujorujorujussuarivara uanga. Kommune Kujallermi amerlanerussuteqartut Inuit Ataqatigiit Demokraatillu kommunimut akileraarutip 28 procentimiit 27 procentimut appartinneqarnissaanik aalajangiussaqarput. Nuna tamakkerlugu akileraarut ilanngullugu Kommune Kujallermi innuttaasut 2024-miit 43 procentimik akileraartalissapput. Ileqqaagaqalersinnaasalluni aqqusinermi naavitatta ilaata qularutiginngilaa. Qaammammut tigusatagarput annertunerulerpat assigiinngitsunik atugassarput. Immaqa ileqqaagaarput amerlatsissinnaapput. Akileraarut suli appasinnerusinnaagaluartoq aamma isummersortoqarpoq. Ineqarnerput qaffakkaluttuinnarpoq. Pisiassat qaffakkaluttuinnarput, angummassinnaanngilagut ullutsinni akileraarutit qaffasingaarmat. Kommune Kujallermi akileraarutip procentimik ataatsimik appartinneqarnissaa kommunimut ukiumut 6 millionit koruunit aamma 7 millionit koruunit tikillugit akeqassaaq. Qaqortumilu mittarfimmik sanaartortoqarnera kiisalu nalunami kuultissiortoqaqqilernera Amitsumilu aatsitassarsiortoqaqqilernera akileraarutitigut isaatitsiffiulluassasut Kommune Kujallermi borgmesterip Stine Egedep naatsorsuutigaa. Akileraarutitigut isertitat siornaminngaanniit ukioq manna 37 millionit missaanni annertunerusissaapput. Taamaammat qinigassinneqarsimallutik Stine Egedep nassuiaatigaa. Periarfissaqaratta marlunnik meeqqerivinnik akikilliliisinnaavugut imaluunniit skattimik appaasinnaavugut. Taannalu kingulleq qinerparput aqqutigissallugu. Isumaqaratta piffissanngortoq massakkut aamma maani Kujataani Kalaallit Nunaata sinneranut naleqqussarnissarput akileraartarnikkut. Akileraarutip apparneqarnera innuttaasut iluaqutigissagaat borgmesterip neriuutigaa. Suut tamarmik akitseriartorput. Neriuppunga innuttaasut amerlanerpaat arlaatigut malugilaarimaaraat taanna akileraarutimik procentimik ataatsimik appaaneq. Sulili akileraarnikinnerusinnaagaluarluni aqqusinermi naapitarput naammagisimaarinnanngitsoq isumaqarpoq. 5-6 procentimilluunniit apparsinnaasuuppassi nuannaasagaluaqaanga. Kommunimut ukiup tulliani akileraarutissat ukiarluarnerani aatsaat oqaluuserineqartaraluarput. Kommune Kujallermilumi aamma ukiup tullianut akileraarutip appartinneqarnissaa novembarimi akuersissutigineqartussaavoq. Aalisartut piniartut savaatillillu inuussutissarsiorlutik ingerlatsinerminni silap allanngoriartorneranut attuumassutilimmik ajunaarnersuarmut assingusumik ajornartoornerminni aningaasatigut ikiorserneqarsinnaalernissaannut siunnersuut Inatsisartuni aqagu siullermeerneqassaaq. Tamanna Qaanaami Kullorsuarmilu ukiorluttaqisumi piniartut tusarluarpaat neriuutigaallu iluatsissasoq. Ukua naammaginnartut. Nunatta avannaani aalisartut piniartullu silap pissusaata allanngoriartorneranit ukiut kingulliit eqqugaanerluttarput. Imaluunniit qimussimaangallavissaunani, umiamitaangallavissaunani taartuinnanngortaratta. Ajornartuuillutik ajornartoortaramik piniartut aalisartut ilai tamarmiunngikkaluartoq. Silarlutsut, annertuut aneersuit taakkua takutitaalernerat kiinerasaannik imaatigut ukiarnerani inuussutissarsiorneq taavalu aamma sikiniapalunnerat kiinerasaani sikikkut inuussutissarsiorneq kinguaaraluttuinnarput. Tamannalu pissutaalluni Naalakkersuisunut ikioqqunerat Qanoruumi siorna saqqummiupparput. Kingornalu silap allanngoriartorneranut attuumassutilimmik ajunaarnersuarmut assingusumik eqqugaasut aningaasatigut ikiorsarneqarnissaat siunertaralugu siunnersuuteqartoqarpoq. Inatsisartunimi Agathe Fontainep siunnersuutigaa ikiorsiissuteqartarnissamut kontomik pilersitsisoqassasoq. Taamaattumik piniartut aalisartorlu oqaloqatigisagut neriuuteqarput. Ilaqutariit arlariit inissitseqarniarnikkut ajornartornerminni atsikipiluttunartorsiorsimavoq neriuppunga maanna Inatsisartut una siunnersuut suliarineqarpat Inatsisartuni tamaginni ilalerneqarluni akuersaarneqarunartoq. Neriuppunga taamatut pilersitsisoqassasoq. Ajornartoornermi piniartutut aalisartutut inuussutissarsiutit ataasiakkaatut qinnuteqarfigisinnaavaat aningaasarsiutit pilersitsisoqassappat. Aggertoqqaannartami pilersitsisoqariartoq taama isumaliortoq. Qaanaamimi Upernavik eqqaanilu nunaqarfianeersut siorna qaammatit pingasut sila pissutaalluni ajornartoorput. Naalakkersuisut ikiutaasinnaasumik siunnersuuteqarput. Tassa piniartut aalisartullu kommunimut ikioqqussasut. Namminersortuummatali ilaatigut piumasaqaatinut naammassinnissinnaanngillat. Soorlu suliffissarsiortutut naqitsinnissaat piumasaqaatit ilagaat. Sumiiffigisaanilu suliffissarsinissaq aamma ajornakusoortarpoq. Taamaattumik ajornartoornermi ikiorsiisoqarsinnaanera iluatsinneqassasoq kissaatigaat. Immaqa suli vippakkiit illoqarfiarannguugatta suliviit namminersortullu amerlasoorujussuunngitsuugamik suliffigisariniarneq ajornakusoortorujussuuvoq. Taamaattumik ajornartoornermi ataasiakkaat kisimi suliffigisariinnaalaartiartartut nalunngikkikka sivikitsunnguit. Tamarsuatta sulisartinngornissarput ilimananngilaq. Misilittagaqarfiginngilarput sulisartigineq kisiannili qangalili ilitsoqqutit aallaavigalugit aalisarneq piniarnerlu taanna annertuumik ingerlanneqarsimasoq aamma anersaaqarfiginera taanna imaaliinnarlugu qimanneqarsinnaanngilaq. Ajornartoornermi ikiorsiissutit sammisami matumani pineqartoq Inatsisartuni aqagu marlunngornermi oqaluuserineqassaaq. Maajip ulluisalu 30-anni aappassaaneerneqassalluni. Issittumi atugassanik timmisartuaqqanik ungasianit aquttakkanik isorartuumullu ingerlaarsinnaasunik marlunnik pisinissaq danskit illersornissaqarfiannit taamaatinneqartoq nittartakkakkut nutaarsiassiisarfik Alting Arktis allappoq. Israelimiut Amerikamiullu timmisartuaqqanik ungasianit aquttakkanik sanaartortartut pisiffiginissaannut illersornissaqarfimmit misissuataarneqareersimagaluarput. Taakkuli aningaasakilliorneq pissutigalugu pisiarineqassanngitsut timmisartuaqqanik sanaartortunut nalunaarutigineqarsimasoq illersornissaq pillugu ministeriaqarfik Alting Arktisimut paasissutissiivoq. Timmisartuaqqat ungasianit aquttakkat ungasissumullu ingerlaarsinnaasut marluk pisiarissagaanni 750 millioner koruuninik akeqarput. Issittup illersorneqarnerunissaa pillugu Issittumi piginnaasanik annertusaanermik taasaq danskit naalakkersuisuisa 2021-mi aalajangiullugu 1,5 milliarder koruuninik aningaasaliipput. Nunatta nunarsuarmioqatitsinnut avammut attaveqaasersuutai kaapilit marluk immap naqqaniipput. Kaapili siulleq Islandimut attaveqarpoq, aappaalu Canadamut attaveqarluni. Nunatta oqarasuaatikkut internettikkullu nunanut allanut attaveqarnera uku kaapilit marluk aqqutigalugit annerpaartaa pisarpoq. Taamaammallu nunat pissaanilissuit kaapilit taakkua marluk qaartillugit aserussagaluarpagit nunarput eqqorneqaratarsinnaavoq. Taama pisoqassagaluarpat uissuuminassagaluartoq Rasmus Leander nunanut allanut sillimaniarnermullu politikkimut ilisimatusarfimmi sammisaqarfiusumi pisortaasoq isumaqarpoq. Ruslandip immap naqqatigut kaapilitta aserorlugit qaartitsinissaa ilimanaateqarpallaanngilaq, taamaattoqarsinnaavorli. Issittumi sakkutooqarfik sumiiffiit annertuut nakkutigisarivai, suullu tamarmik nakkutigiinnavissinnaanngilaat. Aarlerinaallu tamanna isiginiarneqartariaqartoq Rasmus Leander isumaqarpoq. Naak Rasmus Leander isumaqaraluartoq Ruslandip nunatta attaveqaasersuutaanik aserorterinissaata ilimanassusaa annikitsoq, taassuma qularinngilaa Ruslandip nunarput alapernaarsuiffigigaa. Attaveqaasersuutit pisariaqartinneqartut pillugit paasissutissanik katersiniarluni ilaatigut alapernaarsuisoqartarpoq. Nunanit allanit nutaarsiassat maanna saqqummiutissavagut. Tuluit Nunaannimi kunngi Charles nulialu persuarsiornaqisumik niaqoruserneqartut takusaqarfigissavagut, siullermilli Indiami pisoq pillugu nutaarsiassiissaagut. Indiami takornarianik angallassissut 30 missaannik ilaasoqarluni sineriap ungasinngisaani sapaammi unnukkut kivimmat inuit 22-nit ikinnerunngitsut ajunaarput. Annaasiniarlutik sapaammi unnuakkut piareersartut uani takusinnaavagut. Inuit arfinillit missaanniittut napparsimavimmiittut politiinit ilisimatitsissutigineqarpoq. Naalagaaffimmi Keralami ministerip annaasiniarnermi ataqatigiissaarisup oqarnera naapertorlugu ajunaartut amerlanerpaartaat meeraapput atuanngiffeqarlutik takornariarlutik angalasut. Tuluit Nunaata kunngia Charles oqaluffissaarsuarmi Westminster Abbeymi Londonimiittumi arfininngormat maajip arfernganni 2 kilomik oqimaassusilimmik pisortatigoortumik niaqoruserneqarmat God save the King! Inuppassuarnit malinnaavigineqarpoq. Malinnaasut saniatigut inuit 2300 qaaqqusaapput. In his name and after his example, Guutip aqqani maligassiuissaanga, sullinneqarnissara pinagu sullississaanga. Tuluit Nunaanni ukiuni 70-ini niaqorusiisoqarsimanani aatsaat arfininngormat niaqorusiisoqaqqippoq. Kunnginngortormi arnaa dronning Elizabeth siorna septembarimi toqusoq 1953-imi niaqoruserneqarpoq. Kunngip Charlesip nulia Camilla aamma niaqoruserneqarpoq. Persuarsiorneq pereermat ippassaq sapaammi nalliuttorsiorneq nangippoq. Illussaarsuummi Windsor Castlep saavani tusarnaartitsisoqarlunilu oqalugiartoqarpoq. Kunngillu ernera Prins William ataataminut innuttaasunullu ilaatigut ima oqalugiarluni. As my grandmother said when she was crowned, Aanaga oqarnikuuvoq niaqoruserneqarami niaqoruserneqarneq siunissamut neriummik nalunaarutaasoq. Nalunngilara tappavungaanniit malinnaavigaatigut. Anaanaq tulluusimaartorujussuusimassagaluarpoq. Persuarsiornermi tamarmik alutornartuusarput. Nalliuttorsiornerli aamma imaannaanngitsumik oqariartuuteqarfiusarpoq. Tassa sullissisussaaneq. Ataatamalu Westminster Abbeymut ippassaq isernermini oqaasia siulleq tassaavoq sullissinissamut neriorsuineq. 80-ikkunni tusaamasat soorlu Take That, Lionel Richie, Andrea Bocelli, piffissamilu nutaajunerusumi nuannarineqarluartut soorlu Katy Perry allallu kunngi Charles persuarsiutigalugu appisimaarlutik nuannisartitsipput. Arnat angutillu inersimasut assammik arsarlutik nunatsinni pissartanngorniunnerat sapaatip akunnerata naanerani naammasseqqammerpoq. Kingumullu timersoqatigiiffik GSS arnani angutinilu pissartanngoqqilluni. Pissartanngorniunnerlu iluatsilluartoq timersoqatigiit assammik arsartartut kattuffiannit nalilerneqarpoq. Nuummi timersortarfissuarmi Inussivimmi Inersimasut assammik arsarlutik pissartanngorniutivinnerat arfininngormat naammassimmat arnani angutinilu GSS 13-issaannik pissartanngorput. Ukioq manna arnani klubbit pingasut akuleriinnik ataatsinik ilallutik angutinilu klubbit sisamat nunatsinni pissartanngorniupput. Pissartanngorniunnerlu iluatsilluartutut timersoqatigiit assammik arsartartut kattuffianit nalilerpaat. Vurderingen er, at vi har nogle rigtig dygtige håndboldspillere. Pikkorissorpassuarnik unammillerluarsinnaasunillu assammik arsartartoqarpugut. Taakkua arsaaffiup iluani avataanilu ikinngutinnersuunermik takutitsipput. Taamaattumik pissartanngorniunneq iluatsilluarpoq. Peqatigiiffik unammersuarnermik nammineq piumassutsiminik aaqqissuisoq aaqqissuilluaqaaq. Naallu unammillernartunik pisoqartaraluartoq tamakkiisumik isigissagaanni iluatsilluarpoq. Så har det været vellykket. Pissartanngorniunneq KNR 2-kkut aallakaatinneqarpoq. Unamminerillu takusimanngikkukkit takoqqikkusukkukkilluunniit nittartakkatsinni knr.gl-imi takusinnaavatit. Tamakkuupput TV-kkut ullumi ataasinngornermi nutaarsiassiissutigerusutagut, nutaarsiassaatigut allat nittartakkatsinni malinnaavigineqarsinnaapput. Qujanaq isiginnaarassi, unnuk atorluarisiuttoq.